Para terminar las consideraciones generales y entender el ciclo cardíaco, tenemos que hablar de los ruidos cardíacos. El día de hoy veremos ruidos cardíacos. Cuando hablamos de ruidos cardíacos, hablamos de 3 ruidos cardíacos fisiológicos y un ruido cardíaco de forma patológica. El primer ruido cardíaco, es el cierre de las válvulas auriculoventriculares. Por favor, es el cierre de las válvulas auriculoventriculares, que significa mitral y tricuspidia. Mitral en el lado izquierdo y tricuspidia en el lado derecho. Tenemos que recordar que es el cierre. Muchas veces nos confundimos y pensamos que es la apertura. La apertura se da en la fase de relajación isovolumétrica. El primer ruido cardíaco, el cierre de las válvulas auriculoventriculares, se da al finalizar la contracción auricular y en el inicio de la contracción isovolumétrica. Se está contrayendo las aurículas, inmediatamente se va a contraer los ventrículos, está en ese periodo del medio. Por eso algunos libros te dicen que el primer ruido cardíaco está en el periodo diastólico y algunos hablan de que está en el periodo sistólico. Está en medio porque todo el ciclo cardíaco hemos visto que dura 0,84 segundos. Este primer ruido cardíaco es conocido comúnmente como el famoso loop. El primer ruido cardíaco es de mayor duración. El segundo ruido cardíaco es el famoso dup. El corazón tiene 2 ruidos cardíacos que generalmente son loop, dup, loop, dup, loop, dup, loop, dup. Siendo loop el primer ruido cardíaco con mayor duración y el segundo ruido cardíaco dup con menor duración pero mayor intensidad. El segundo ruido cardíaco es el cierre de las válvulas semilunares sigmoideas, aórtica en el lado izquierdo y pulmonar en el lado derecho. El cierre de estas válvulas sigmoideas semilunares se produce al finalizar la fase de eyección. El flujo retrógrado de la aorta al ventrículo izquierdo y de la pulmonar al ventrículo derecho permite el cierre. Para evitar ese flujo retrógrado se cierran estas válvulas y provocan el segundo ruido cardíaco. Generalmente aparecen estos 2 ruidos cardíacos. El primer ruido cardíaco lo podemos auscultar. Vayan al video de auscultación cardíaca, donde se mencionan los 7 focos de forma específica, pero el primer ruido cardíaco lo vamos a auscultar en el foco mitral y en el foco tricuspidio. En cada uno de ellos, en el foco mitral, se escuchará mejor el cierre de la válvula mitral y en el foco tricuspidio se escuchará mejor el cierre de la válvula tricuspidia. ¿Para qué nos sirve o qué tenemos que escuchar? Diversas patologías de estenosis o insuficiencia de estas válvulas que se puedan dar en el paciente. Insuficiencia, que la válvula no se cierre correctamente, y estenosis, que la válvula esté completamente rígida y no se abra para permitir el proceso de llenado ventricular. El tercer ruido cardíaco se dice que es por la turbulencia, es el flujo turbulento de los ventrículos casi llenos, es decir, en el periodo
de diástasis y contracción auricular. Este tercer ruido cardíaco no siempre se presenta y se debe presentar en pacientes menores de 30 años. Niños y pacientes jóvenes menores de 30 años es una condición fisiológica normal. Mayor a 30 años ya nos podría estar dando algún dato de alteración de las aurículas cuando se están contrayendo para llenar completamente los ventrículos. Más de los 30 años. Menor a los 30 años es una condición normal. Y el cuarto ruido, que es patológico y no lo vamos a poder escuchar porque no es audible al oído humano, ¿sí? La frecuencia que tiene apenas de 20 ciclos por segundo no es audible con el fonendoscopio, con el estetoscopio, pero sí cuando hacemos un fonocardiograma específico, ahí yendo a la parte minuciosa de las alteraciones de las patologías del paciente, podemos encontrar el cuarto ruido cardíaco, que significa no se escucha con el oído humano, ¿sí? Pero sí con el fonocardiograma y nos indica patología netamente auricular. Una hipertrofia de la aurícula derecha, de la aurícula izquierda, una fibrosis que tenga esta masa auricular, podría llevarnos a escuchar un cuarto ruido cardíaco. Los ruidos cardíacos son importantes para entender que todo el ciclo cardíaco esté funcionando de manera adecuada y de manera correcta. Los ruidos cardíacos son 3 normales, uno patológico. El primer ruido cardíaco es el cierre de las válvulas auriculoventriculares, mitral y tricuspidia. El segundo ruido, el cierre de la aórtica y de la pulmonar. El tercer ruido cardíaco a veces se presenta en niños menores y pacientes jóvenes menores de 30 años. Y el cuarto ruido cardíaco nunca lo vas a escuchar porque es patología auricular. No te olvides suscribirte, compartir el video, darle like, cualquier duda en la parte de comentarios. Sígueme en las redes sociales, Facebook, Instagram, YouTube como Doctora Barreto. Gracias, guaguitas. Nos vemos en el siguiente video.